Soğuk kış günlerinde hem sıcaklık hem de şömine keyfi istiyorsan Boot şömine efektli ısıtıcı tam senlik. ...1500 watt gücüyle 20-30 metrekarelik alanları hızla ısıtır. 60 derece salınım özelliği sayesinde sıcak havayı eşit şekilde dağıtır. Düşmelere karşı otomatik kapanma anahtarıyla güvenli kullanım sunar. Güçlü hava sirkülasyonu sağlayan fanı kısa sürede etkili ısıtma sağlar. Sıcaklık, güvenlik ve estetik bir arada. Boot şömine efektli fan ısıtıcıyla kış artık çok daha keyifli.